Әріптестер, бүгін өңірлік коммуникациялар қызметінің алаңында су айдындарында қауіпсіздікті қамтамасыз ету тақырыбында баспасөз мәслихаты өткізіледі. Добрый день, уважаемые коллеги. Мы начинаем наш брифинг на тему обеспечения безопасности на водоемах. Представлю наших спикеров. Агажаев Даурен Унирханович, начальник управления гражданской обороны Департамента по чрезвычайным ситуациям Восточно-Казахстанской области. Капаев Аслан Сайрамбекулы, офицер управления гражданской обороны ДЧС. И Зайцев Владимир Федорович, врач Восточно-Казахстанского областного центра медицины катастроф МЧС РК. Добро пожаловать, спикеры. Даурен Марсаль, сізге. Кешіріңіз, Аслан Сайрамбекулы, сіз бастасаңыз. Қайырлы күн. Сұхбатымызды бастасақ. Шығыс Қазақстан аумағында өздеріңіз білетіндей 2000-нан астам су айдындары бар. Солардың іштерінде қазіргі таңда облыс аумағында 25 суға шомылуға рұқсат етілген орындар анықталған. Олардың қазіргі таңда 8 су айдындары қауіпсіздік ережелеріне сәйкес жабдықталған болып есептеледі. Су айдындарында қауіпсіздік ережелерін сәйкес дайындау емес және жабдықталған күйінде қалып отыр 17-сі қазіргі уақытта. Облыстық мәслихат сессиясының шешімімен шомылуға тыйым салынған 74 орын бар. Ол жерлерде шағын көлемді кемелерде жүзуге тыйым салынған 29 орын анықталған. Шығыс Қазақстан облысы аумағында қазіргі уақытта 4 стационарлық құтқару бекеті және 1 мобильді бекет жұмыс істеп тұр. Онда күнделікті кезекшілік қамтамасыз етілген. Атап айтсақ, олар Өскемен қаласындағы Самал парк аумағында, Өскемен қаласы Көгілдір көлдері этнопарк аумағында, Күршім ауданының Күршім ауылында, Алтай ауданындағы Көгілдір бұғаз аумағында орналасқан, және де Самар ауданында Новостройка ауылында. Енді Шығыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департамент тарапынан қазіргі уақытта полиция департаментімен және жергілікті атқарушы органдарының қызметкерлерімен және де еріктілер қосылып, су айдындарында күнделікті патрульдеу жүргізіледі. Патрульдеу барысында халықпен, демалушылармен және де балықшылар болса, оларға жадынамалар тапсырылып, үгіт насихат жұмыстары жүргізілді. Енді шомылу маусымы басталған уақыттан бері 1000-нан астам рейдтік шаралар өткізілді. Су айдындарында қауіпсіздік шараларын бұзған 32 адамға Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 412 бабына сәйкес әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Оның іштерінде жаңа ата-аналардың қараусыз қалдырғандарына байланысты 5 адамға тәртіпке тартылды. Өткізілген іс-шараларға қарамастан шомылу маусымы басталғаннан бері 4 қайғылы оқиға орын алды. Оның ішінде 2 жасөспірім және де төтенше жағдайлар қызметкерлерімен 13 адам құтқарылды. Оның ішінде 6 бала болып есептеледі. Енді Шығыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті демалушыларға келесі ережелерді қатаң сақтау қажеттілігін тағы да ескертіп өтеді. Ол дегеніміз, жүзу үшін арнайы жабдықталған орындарда және жағажайларды таңдау керектігін, су қоймаларында, су жағажайларында алкогольдік мас күйде болмау және де мас күйінде суға түспеу. Судағы қауіпсіздік маңызды шарттары ол қайықпен, кемемен, катамаранмен, скутермен жүру ережелерін қатаң сақтау болып табылады. Жүзуге шықпас бұрын құтқару кеудешелерін кию керек. Кемелер және катамаран жаңа қайықтарлар сүңгуге жаңа су айдындарына шығардың алдында оларды артық салмақпен толтырмау қажеттілігін ескертеміз. Шығыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті азаматтардың сақ болуын сұрайды және де су қателікті кешірмейтіндігін ескертеміз. Және де төтенше жағдайлар болған кезде 112 нөмірі бойынша хабарлау керектігін ескертеміз. Рахмет сізге. Даурен Унирханович, сізге. Саламатсыз ба, құрметті журналистер, брифингке жиналған қауым. Шынымен де қазір күрделі сұрақтың бірі ол су айдындарында қауіпсіздік ережелерді сақтау. Енді қосымша мен айтарым, тағы осы су шомылу кездерінің басында бізде департаменттен 2 комиссия заседаниясы өтті. Сонымен қатар бір жоспар жасалған. Сол жоспарды арнайы мемлекет жергілікті атқарушы органдармен
бәріне жіберіп орын алуға жібергенбіз. Добрый день, уважаемые участники брифинга, журналисты. Хотелось бы отметить, что у нас на территории Восточно-Казахстанской области постановлением областного акимата закреплены 25 мест, на которых разрешено купание. Между тем, следует отметить, что именно из 25 мест у нас только на сегодняшний день оборудованы 8. Также решением областного маслихата у нас имеется 74 места, где запрещено купание, а также 29 мест, где запрещено катание на маломерных судах. Следует отметить, что у нас на территории области сейчас на данный момент есть еще спасательные посты. Функционируют спасательные посты, это на территории города Усть-Каменогорск, пляж Самал, этнографический парк, также в районе Алтай и, как вы знаете, у нас Золотые пески, это в районе Самар. На безвозмездной основе у нас ежедневно проводятся рейдовые мероприятия. Данные рейдовые мероприятия проводятся совместно как с местной полицейской службой, с волонтерами, а также местными исполнительными органами. Все эти мероприятия направлены на то, чтобы на территории нашей области не было чрезвычайных ситуаций на водоемах. Но несмотря на ряд этих мероприятий, у нас имеется факт 4 случая утопленников на воде, это в том числе и 2 подростка из них. Данные происшествия у нас произошли в необорудованных местах и специально не отведенных для этих местах. Также хотелось бы отметить, что в прошлом году, если у нас за весь купальный сезон было зарегистрировано только 4 происшествия, из них 1 ребенок, то уже в этом году 4 происшествия и, получается, 2 подростка у нас погибли на воде. Департамент по чрезвычайным ситуациям обращается всем отдыхающим, жителей города Усть-Каменогорск, области, о том, чтобы именно выбирали специально отведенные для этого места, оборудованные места, не купались в состоянии алкогольного опьянения, не распивали спиртные напитки на водоемах области. И важным условием безопасности на водоеме является строгое соблюдение катания на лодках, катамаранах и скутерах. Перед выходом на плавание обязательно необходимо надевать спасательные жилеты. А также запрещается нырять с лодок, с катамаранов и с катеров. При чрезвычайных ситуациях просим обращаться по номеру 112. Благодарим за информацию. Владимир Федорович, вам слово. Здравствуйте, господа журналисты. Сейчас в 2 словах напомню, просто уже об этом говорили, напомню, как оказывать первую медицинскую помощь. Значит, первое, что такое утопление? Это асфиксия, когда вода попадает в дыхательные пути. Значит, существует истинное утопление, когда вода заполняет до 75 и более процентов легких, затем асфиктическое, когда вода попадает в дыхательные пути, верхние дыхательные пути, и здесь происходит ларингоспазм, спазм голосовых щелей. То есть дыхание практически прекращается, человек дышать не может, но вода полностью не попадает, а попадает в малых количествах. Третий вид – это синкопальный, то есть у кого есть заболевание сердца, сосудов. При резком погружении в воду, особенно в холодную, происходит спазм сосудов, может быть инфаркт, остановка сердца. То есть это первичное, а вторичное уже будет утопление. И есть смешанная форма. То есть есть разные формы. Значит, какая первая помощь? Когда вытащили пострадавшего на берег, необходимо, кто будет оказывать помощь. Самое первое – это положить его на колено, то есть присесть на колено нижней частью грудной клетки и животом. Положить на колено и надавить на грудную клетку или своей грудной клеткой, или сбоку начать нажимать толкообразное движение, чтобы он находился в таком положении и вода вытекала. Ну, это 10-15 секунд на это все уходит. Если вода выбегает, выбежала. Затем переворачиваем, ложим его на землю, на спине, чтобы он лежал на спине. Желательно, если есть какой-то откос, чтобы ноги были выше, голова ниже. Первое, освобождаем дыхательные пути. Если есть какая-то салфетка, даже рубашку можно намотать на палец,
освобождаем ротовую полость, освобождаем от ротных масс, водорослей, песка, что там может быть. Когда освободили, почистили, если есть вода, его можно перевернуть вначале в голову, потом за плечо, чтобы она вытекла. Освободили ротовую полость, одну руку подкладываем под шею, вторую на лоб. И переразгибаем, не надо делать это резко, чтобы не сломать позвоночник. Одной рукой, которую положили на лоб, закрываем нос и делаем несколько вдохов, чтобы видеть, как поднимается грудная клетка. Если грудная клетка поднимается, значит вы продыхиваете его. Если опять появилась вода, повторно выливаем воду, поворачивая его на бок. Если нет сердцебиения, значит приступаем к непрямому массажу сердца. То есть находим еремную вырезку и мечевидный отросток. Это правило Виват. Вот, делаем 3 одинаковых расстояния. И вот эта вот нижняя треть, и будет у вас место, где вы будете делать массаж. Накладываем ладонь вот этим местом на это место. Желательно параллельно, допустим, грудины. Вторая рука перпендикулярна. Руки прямые, не сгибая в локтях, делаем всем корпусом. Еще примерно должно быть 100-120 нажатий. Грудная клетка продавливается на 3-5 сантиметров, чтобы не сломать ребра. Делается, допустим, поставили только одно место, пальцы, ничего не касается тела. Перпендикулярно к ним начинаем. Делаем 30 нажатий, максимум до 50. Потом делаем повторно пару вдохов. Переразгибаем и делаем вдохи. И заодно смотрим за грудной клеткой, чтобы продыхивалось. Это повторяем, эту серию повторяем примерно раз 5. Затем снова смотрим, есть пульс или нет. Если кто-то имеет, сразу должны были вызвать скорую. И все это выполняем до приезда скорой помощи. Если посмотрели, проделали несколько этих упражнений, посмотрели, есть пульс, появилось небольшое дыхание. Если дышит более-менее, адекватно, его можно перевернуть на бок. Если переворачиваем на левую сторону, левую ногу сгибаем, правая прямая. Под голову что-то подкладываем, руку вытягиваем сюда и вторая рука под голову тоже, чтобы, если будет вода, она вытекала. И все равно, если даже появилось дыхание, сердцебиение, должен быть постоянный контроль. Потому что повторно может быть и остановка сердца, и отек легких. Особенно если это истинное утопление. При истинном утоплении всегда есть отек легких. Хоть это морская вода, хоть обычная вода, всегда идет к отеку легких. И наблюдать его до приезда скорой помощи. Все. Благодарим за демонстрацию. Коллеги, переходим к сессии вопросов. Первый вопрос у нас от Екатерины. Так, расскажите о пляжных котлованах. Появятся ли там в этом году спасатели-дружинники? Именно какой пляж имеется в виду? Если Пляж на кандидат котлованах. нерудных материалов, да, на сегодняшний день местным исполнительным органам проводится ряд мероприятий по оборудованию данного пляжа. Я думаю, если до конца купального сезона не успеют, но в ближайшее время надеемся, что будет оборудовано. Хорошо, спасибо. Основная задача в любом случае, те места, которые у нас постановлением областного акимата определены, они должны у нас быть оборудованы. Так как ранее я говорил, из 25 мест у нас только на сегодняшний день только официально 8 мест, можно сказать, оборудованы. Соответствует всем требованиям. Рахмет. Әріптестер, сұрақтарыңыз бар ма? Да? Елена Бертихина, сайт Уконюс.кз. Вы сказали 4 утонувших. Скажите, пожалуйста, какие районы, сколько в Усть-Каменогорске, каких обстоятельств? На сегодняшний день у нас, как мы говорили, по критерии чрезвычайной ситуации, это те утопленники, которые непосредственно купались. Они все у нас произошли в необорудованных местах. Происшествие у нас в городе Усть-Каменогорск зафиксировано одно. В районе Мархаколь, город Ритер и район Алтай. Район Алтай у нас Бухтарминское водохранилище. Ридер — это у нас искусственный водоем.
И вот как в Мархаколе вы слышали, у нас одно происшествие было, это в реке Кара-Ертыс. Но город Усть-Каменогорск, соответственно, у нас река Иртыш. А Иртыш, Из них. на каком, получается, где? Котловане, На котловане, на котловане, да. Да. Тоже подросток, Тоже получается подросток. да. 17 лет с ними плавать. Получается, два подростка и два взрослых. Два подростка, два взрослых. По сравнению с прошлым годом у нас, конечно, по подросткам на один больше идет. Если в прошлом году 4 было происшествий, из них 2 ребенка, в этом году уже 4 происшествия. Уже не, у нас, так как купальный сезон еще не завершился, уже есть 4 происшествия, из них 2 подростка. Спасибо. Еще вопрос? Коллеги, на этом наш брифинг подошел к концу. Благодарим за внимание. Всего доброго.